Álbum 23. Siglos del fuego y la memoria. Silicio y @CX2GC 2026. Canción 1. Siglo 1. El mundo que aprendía a nombrarse. Verso I. El mundo aún era cercano, sin mapas de realidad, las rutas cabían en huellas sobre polvo y voluntad. El imperio respiraba piedra, lengua, espada y latín, y el tiempo era una promesa sin saber dónde seguir. Las ciudades eran centros de un orden sin porvenir, y el mar aún no sabía que podía dividir. Verso 2. Las palabras eran puente entre el miedo y el deber, y el cielo era una historia que había que obedecer. Los templos guardaban sombras de lo que iba a venir, y el hombre escribía el mundo sin saberlo describir. Un pensamiento nacía entre César y el dolor: que la vida no era eterna, pero sí transformador. Estribillo. Siglo I, de piedra y voz, de imperios sin final. Donde el mundo era un comienzo sin saberlo aún mirar. Y cada paso en la tierra era un modo de fundar la pregunta que aún hoy sigue. ¿Qué significa existir acá? Verso 3. En los bordes del relato ya crecía otra verdad. Un hombre clavado en tiempo desafiaba la ciudad. No como fin ni victoria, sino como resonar, una grieta en lo absoluto que empezaba a hablar. Y el mundo siguió girando sin saber que al avanzar estaba creando historia sin poderla nombrar. Puente. No había siglo en la conciencia, solo un pulso sin reloj, pero algo estaba naciendo dentro de la condición. La idea de que el tiempo no era solo duración, sino forma en que la vida aprendía su canción. Estribillo final. Siglo I, semilla antigua, sin saber su dirección. Todo era un primer gesto de la misma evolución. Y el mundo, aún sin saberlo, ya empezaba a preguntar lo que nunca ha dejado de volver a comenzar. Coda. Y en el polvo de sus días, sin futuro ni nación, el tiempo apenas susurra. Aquí empieza la razón. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 2. Siglo II. El orden que empezó a soñar su ruina. Verso I. El mundo se volvió estructura, ley escrita en el metal, las fronteras eran mármol sobre un pulso imperial. Roma extendía su sombra como un sueño de control, donde el mar era distancia y la tierra, una voz. Pero bajo la superficie de la calma territorial, algo empezaba a moverse sin permiso de su paz. Verso 2. Las rutas eran venas largas de comercio y de poder, y el mundo creía firme lo que iba a deshacer. Los dioses se multiplican en versiones del temor, cada templo era una forma de sostener la razón. Pero el tiempo, silencioso, ya escribía su verdad. Ningún orden es eterno sin cambiar su identidad. Estribillo. Siglo II, de piedra y ley, de expansión sin final. Donde el orden parecía firme como un destino total. Pero en cada columna recta se escondía la señal. Todo imperio que se nombra empieza a fragmentar. Verso 3. Los filósofos miraban más allá de la ciudad, preguntando si la vida era orden o libertad. Y en los márgenes del mundo ya se escucha otra canción. Lenguas nuevas, pueblos nuevos, movimiento en expansión. El imperio no lo sabe, pero empieza a respirar una grieta en su certeza que no puede controlar. Puente. Nada cae de repente, todo empieza a temblar en los bordes invisibles de lo que quiere durar. Y el siglo, sin darse cuenta, empieza a comprender que sostener el universo también es dejar caer. Estribillo final. Siglo II, de ley y voz, de equilibrio artificial. Donde el orden ya soñaba con su forma de final. Y el mundo, sin sospecharlo, comenzaba a escuchar el rumor de lo que luego iba a transformarse en mar. Coda. Y entre mármol y silencio, una duda elemental. Todo lo que se organiza también sabe desarmar. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 3. Siglo III. La grieta del mundo ordenado. Verso I. El imperio ya era eco, no certeza ni control, una sombra de su forma repitiendo su esplendor. Las fronteras se cansaban de sostener su papel, y el mundo, que era uno solo, empezaba a romperse en él. Las ciudades respiraban un cansancio ancestral, como si toda estructura recordara su final.
Verso 2. Las legiones ya no eran un latido uniforme, eran piezas dispersadas de un sistema que se rompe. La palabra, permanencia, pierde peso al pronunciar, y la historia se acelera sin poderse detener más. En los bordes del lenguaje surge otra comprensión, que el poder no es eterno, solo forma de tensión. Estribillo. Siglo III, de fractura y voz, de un mundo sin sostén. Donde el orden ya no alcanza para poderse entender. Y lo que parecía eterno empieza a confesar, que toda forma que domina aprende a fragmentar. Verso 3. Las culturas se separan como ríos al caer, y el sentido de un mundo ya no vuelve a aparecer. Pero en esa disolución también nace otra visión. No hay unidad que no cambie cuando cambia la razón. El caos no es destrucción, es otro modo de mirar, una estructura invisible que no deja de girar. Puente. Y en medio del derrumbe lento de lo que fue estabilidad, alguien escribe en silencio. No es caída, es mutación de realidad. Y el siglo, sin saberlo, ya comienza a entender que perder la forma antigua es también renacer. Estribillo final. Siglo III, de quiebre y sol, de un mundo por rehacer. Donde el fin de la estructura no es dejar de ser. Es aprender que lo sólido también puede fluir, y que toda civilización empieza a reinventarse al morir. Coda. Y en los restos del antiguo orden, sin saber lo que vendrá, el mundo aprende despacio, que romperse es continuar. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 4. Siglo IV. El mundo que aprendió a transformarse en ruina viva. Verso y. Ya no hay centro que sostenga la idea de permanencia, solo restos de una forma que insiste en su apariencia. Las ciudades se repliegan como piel sobre el dolor, y el imperio es un recuerdo que aún pronuncia su voz. Las fronteras se deshacen sin anuncio ni señal, como si la propia historia decidiera respirar. Verso 2. Surgen nuevos territorios dentro de la confusión, no como orden estable, sino como transición. Las creencias se fragmentan en múltiples direcciones, y el mundo ya no se explica con una sola razón. Cada pueblo es una isla de memoria y de azar, flotando sobre la ruina de lo que quiso durar. Estribillo. Siglo IV, de polvo y luz, de caída sin final. Donde todo lo que muere sigue queriendo hablar. Y en cada grieta del mundo se aprende a contemplar que la ruina no es el fin. Es otra forma de estar. Verso 3. Los caminos se repiten sobre un mapa sin control, y la historia ya no avanza como línea ni dirección. Se parece más a un ciclo, a un susurro circular, donde lo que se desarma vuelve siempre a comenzar. Y en los márgenes del tiempo surge un tipo de verdad, que lo que parece pérdida también puede ser hogar. Puente. Un pensador sin imperio dice al viento al pasar. No estamos viendo el fin del mundo, estamos viendo su cambiar. Y el siglo, sin responderle, deja apenas una señal. Todo lo que se deshace también aprende a durar. Estribillo final. Siglo IV, de eco y sol, de fragmento universal. Donde el mundo ya no cae, solo cambia de lugar. Y en la ruina que respira nace otra claridad. No hay final en la materia, solo otra forma de empezar. Coda. Y entre piedras que recuerdan lo que fueron sin hablar, el tiempo escribe en silencio. Seguir es transformar. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 5. Siglo V. El mundo que aprendió a reinventarse desde las cenizas. Verso y. Ya no queda el mismo mapa que sostenía la razón, solo rutas deshiladas de una antigua dirección. Las ciudades son recuerdos reorganizando su voz, como si el mundo aprendiera a existir sin un dios. El imperio ya es un eco sin centro ni expansión, pero en su caída lenta nace otra respiración. Verso 2. Los pueblos se reagrupan como si el azar supiera que la historia no se rompe. Solo cambia de manera. Monasterios de silencio, aldeas de otro saber, guardan libros como fuego que no dejan de arder. Y la noche se convierte en archivo de lo humano, donde el miedo y la esperanza duermen lado a lado. Estribillo. Siglo V, de polvo y fe, de ruina y creación. Donde el fin de lo antiguo es inicio en transformación. Y el mundo, sin darse cuenta, aprende otra condición,
que lo que cae no desaparece. Se vuelve reconstrucción. Verso 3. Las lenguas se fragmentan, pero vuelven a unir, como ríos subterráneos que no dejan de existir. La cultura se repliega en pequeños resplandores, y el saber se vuelve llama en manos de narradores. No hay un centro del mundo, solo múltiples hogares, cada uno sosteniendo su memoria en los lugares. Puente. Y alguien escribe la sombra de un futuro sin nación. Lo que parece abandono es nueva organización. Y el siglo, sin comprenderlo, deja ver su transición. Todo lo que se destruye aprende otra versión. Estribillo final. Siglo V, de sombra y sol, de fragmento espiritual. Donde el mundo se recompone desde lo más elemental. Y en la quietud de la ruina se empieza a vislumbrar. No es caída de la historia. Es otra forma de andar. Coda. Y entre velas y silencios, sin saber lo que vendrá, la humanidad se susurra. Volver a empezar es continuar. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 6. Siglo VI. El tiempo de los refugios de luz. Verso y. El mundo ya no es continuo, es un mosaico disperso, cada rincón una llama sobre el gran invierno extenso. Las rutas se han vuelto lentas, los imperios, lejanía, y la historia se repliega en pequeñas geografías. No hay centro que ordene el pulso, solo ecos de un ayer, como si el tiempo aprendiera a no querer convencer. Verso 2. Los saberes se conservan en manos de quien resiste, en códices y memorias donde el olvido no existe. Los monasterios son islas de un lenguaje espiritual, no solo fe, sino archivo de lo humano elemental. Y en cada letra guardada arde un mundo anterior, como si el pasado entero se negase a su error. Estribillo. Siglo VI, de sombra y luz, de dispersión sin final. Donde el mundo ya no es uno. Pero sigue siendo hogar. Y en cada refugio humano se sostiene una verdad, que incluso en tiempos rotos la vida sabe cantar. Verso 3. Las ciudades se reducen a núcleos de resistencia, no de poder ni conquista, sino de pura presencia. El comercio es intermitente, la ruta, casi oración, y el intercambio se vuelve acto de reconstrucción. Pero en la fragilidad misma crece otra claridad. Lo pequeño es lo que salva la continuidad. Puente. Un escriba en la penumbra dice al fuego al copiar. No estamos salvando el mundo, lo estamos volviendo a imaginar. Y el siglo, sin responderle, deja apenas respirar. Todo lo que se reduce aprende a persistir más. Estribillo final. Siglo VI, de eco y pan, de fragmento esencial. Donde el mundo se sostiene en lo mínimo vital. Y en la calma de lo roto se comienza a escuchar. No hay final en lo disperso, solo otra forma de estar. Coda. Y entre tinta y ceniza, sin saber qué quedará, la humanidad se recuerda. Sobrevivir es crear. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 7. Siglo VII. El mundo que aprendió a ser silencio y ruta. Verso y. Las rutas siguen abiertas pero sin centro ni voz, como venas de una tierra que respira sin control. El mundo ya no se ordena por un solo corazón, sino por muchas memorias que se cruzan sin razón. Los mapas son casi niebla, dibujados por andar, y cada viaje es un intento de volver a comenzar. Verso 2. Las ciudades ya no crecen como antes solían ser, ahora son nodos dispersos de un mismo modo de ver. El comercio es un susurro entre costas y desierto, y el mundo se reconoce en su propio movimiento abierto. Las culturas se entrelazan sin perder su identidad, como ríos que se encuentran sin dejar de ser caudal. Estribillo. Siglo VII, de ida y voz, de tránsito universal. Donde el mundo ya no fija lo que quiere conservar. Y en el cruce de caminos la materia aprende a hablar. Todo lo que está en movimiento no deja de pertenecer al mar. Verso 3. Los viajeros ya no buscan un destino final, sino entender la textura del espacio emocional. Cada paso es un archivo de lo que pudo existir, y el mundo se vuelve viaje sin dejar de persistir. Y en los puertos del recuerdo se mezclan tiempo y razón, como si toda distancia fuera una sola canción. Puente. Un cartógrafo sin patria dice al viento al mirar. No estoy dibujando el mundo, lo estoy viendo respirar.
Y el siglo, como respuesta, solo deja confirmar que moverse no es huir. Es otra forma de estar. Estribillo final. Siglo VII, de sol y mar, de conexión sin final. Donde cada ruta abierta es un lazo elemental. Y en el pulso de lo incierto se comienza a comprender. El mundo no tiene bordes, solo formas de ser. Coda. Y en la última frontera que ya no sabe acabar, la humanidad se descubre. Viajar es habitar. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 8. Siglo 8. El mundo que aprendió a escuchar lo invisible. Verso y. El mundo ya no se mide por distancia ni poder, sino por lo que no suena y aún así deja ser. Las ciudades son antenas de un lenguaje sin voz, donde el aire tiene huellas de memoria y percepción. Y lo invisible se extiende como un nuevo universo, no de estrellas exteriores, sino dentro del pensamiento. Verso 2. Las tecnologías son suaves, no conquistan, no están, solo acompañan el pulso de lo que quiere pensar. No hay motores que dominen, ni máquinas sin razón, sino formas de conciencia extendida en vibración. El mundo escucha a sí mismo en frecuencias de existir, como si todo lo vivo supiera por qué seguir. Estribillo. Siglo VIII, de voz sin voz, de lo que no se ve más. Donde el mundo ya no grita, solo sabe resonar. Y en el eco de lo invisible se comienza a comprender. Todo lo que no se nombra también puede suceder. Verso 3. Un niño toca el silencio y el silencio responde igual, no como palabra escrita, sino como claridad mental. Y descubre que el vacío no es ausencia ni final, es un campo de presencia que no deja de vibrar. Los pensamientos se cruzan sin lenguaje intermedio, como si la realidad fuera puro intermedio. Puente. Un observador del tiempo susurra al contemplar. No estamos viendo el mundo, lo estamos dejando escuchar. Y el siglo, sin interferir, deja apenas confirmar que lo real no es visible. Es lo que sabe vibrar. Estribillo final. Siglo VIII, de luz sutil, de percepción sin lugar. Donde el mundo se descubre como campo de unidad. Y en lo invisible que crece sin forma ni identidad. La existencia se escucha a sí misma al respirar. Coda. Y en el borde de lo dado, sin principio ni final, la materia se comprende. Ser es resonar. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 9. Siglo 9. El mundo que aprendió a recordarse a sí mismo. Verso y. Ya no existe el olvido puro, ni la pérdida total, todo deja una huella leve en la red de lo real. La memoria no es archivo, ni un lugar donde guardar, es un campo extendido que no deja de cambiar. Y el mundo se reconoce en su propia vibración, como si todo lo vivido tuviera continuación. Verso 2. Las conciencias se entrelazan sin perder individual, cada mente es una nota de un tejido general. Los recuerdos se comparten como clima interior, y el pasado ya no pesa. Se transforma en percepción. No hay historia separada del que la puede mirar, porque todo lo que existe se aprende a recordar. Estribillo. Siglo IX, de eco total, de memoria sin final. Donde todo lo vivido sigue queriendo hablar. Y el mundo ya no recuerda, se recuerda al pensar. La existencia es un espejo que no deja de mirar. Verso 3. Un anciano toca el tiempo y el tiempo le responde igual, no como línea que pasa, sino como simultaneidad. Y comprende sin palabras que no hay antes ni después, solo capas de existencia que se pueden entender. El yo se vuelve corriente, sin principio ni final, una forma de memoria en estado de totalidad. Puente. Una inteligencia antigua dice al mundo al observar. No están guardando recuerdos, se están volviendo a recordar. Y el siglo, como respuesta, deja solo resonar, que recordar no es pasado. Es volver a existir acá. Estribillo final. Siglo IX, de luz mental, de memoria universal. Donde todo lo que fue sigue siendo al recordar. Y en el pulso de lo eterno sin principio ni final, la conciencia se contempla como forma de verdad. Coda. Y en el borde de lo humano, sin frontera temporal, el universo se susurra. Recordar es crear. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 10. Siglo X.
El mundo que aprendió a ser puente. Verso I. El siglo ya no camina como línea hacia algún fin, es un campo de caminos que se cruzan sin sentir. Las civilizaciones hablan sin buscar dominar, y el mundo ya no se parte. Aprende a conectar. No hay un centro que gobierne lo que empieza a emerger, solo nodos de conciencia que se ayudan a crecer. Verso 2. Las lenguas ya no separan lo que quieren expresar, son corrientes simultáneas de un mismo respirar. La tecnología no manda, acompaña el devenir, como un puente entre presencias que deciden convivir. Y la historia deja de ser una sola dirección, para ser red entrelazada de experiencia y comprensión. Estribillo. Siglo X, de unión total, de frontera en disolución. Donde el mundo ya no es uno, sino red en expansión. Y cada punto en la trama sabe al fin reconocer, que existir no es estar solo. Es aprender a sostener. Verso 3. Un niño mira los mapas y no ve separación, solo formas de contacto y distintas vibración. Y pregunta sin esfuerzo, como quien ya comprendió. ¿Dónde empieza lo distinto? Si todo es continuación. Y nadie puede explicarle con lenguaje anterior, porque el mundo ya no cabe en una sola noción. Puente. Un pensador sin frontera dice al viento al pasar. No estamos uniendo mundos, estamos dejando de separar. Y el siglo, sin resistencia, deja al tiempo confirmar que lo separado era ilusión, y el puente, la verdad. Estribillo final. Siglo X, de red y ser, de unión sin oposición. Donde todo lo que existe aprende colaboración. Y en el flujo de lo múltiple sin centro ni condición, la existencia se vuelve puente de la misma creación. Coda. Y en el silencio del sistema, sin inicio ni final, el universo comprende. Conectar es continuar. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 11. Siglo XI. El mundo que aprendió a cambiar sin romperse. Verso I. Ya no hay crisis que derrumbe lo que tarda en aprender, porque el mundo ha descubierto otra forma de caer. No es ruptura ni desastre, ni colapso universal, es ajuste de la forma de lo que quiere continuar. Las estructuras se adaptan como piel en evolución, y lo sólido es un pacto con la transformación. Verso 2. Las ciudades no resisten, dialogan con el lugar, como si fueran un modo de la tierra al respirar. La economía es un flujo sin principio ni final, un sistema que se ajusta a lo que necesita dar. Y la historia ya no avanza por choque o por tensión, sino por reconfiguración de su propia dirección. Estribillo. Siglo XI, de cambio sereno, de mutación sin dolor. Donde todo lo que cae se reorganiza en amor. Y el mundo aprende despacio que sostener no es fijar, es dejar que lo que existe siga su forma de andar. Verso 3. Un ingeniero del tiempo observa la realidad, y descubre que el sistema no busca estabilidad. Busca solo equilibrio en constante variación, como un río que se entiende en su propia oscilación. Y el error ya no es fracaso, es señal de corrección, una parte del lenguaje de la evolución. Puente. Y alguien dice en voz baja. No estamos sobreviviendo, estamos aprendiendo a cambiar sin rompernos por dentro. Y el siglo, sin discutirlo, responde con claridad. Que la forma más profunda de vivir es mutar. Estribillo final. Siglo XI, de flujo y sol, de continuidad total. Donde el cambio no destruye, solo vuelve a empezar. Y en la calma del proceso sin urgencia ni final, la existencia se transforma sin dejar de ser real. Coda. Y en el borde de lo estable, sin principio ni final, el universo se entiende. Cambiar es conservar. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 12. Siglo XII. El mundo que aprendió a pensar el orden. Verso I. El mundo se reorganiza como idea y proporción, las ciudades se levantan desde un nuevo interior. La razón empieza a hablar con estructura y raíz, como si el caos del mundo quisiera por fin decir. Surgen formas del saber que buscan universal, y el pensamiento se vuelve arquitectura mental. Estribillo. Siglo XII, de forma y ley, de razón en construcción. Donde el mundo se ordena como idea en expansión. Y el pensamiento descubre su nueva función, no explicar lo existente.
sino crear comprensión. Coda. Y el mundo aprende en silencio. Pensar también es fundar. Comillas. Canción 13. Siglo XIII. El mundo que aprendió a nombrar lo invisible. Verso I. Las ideas se elevan como torres de cristal, y lo divino se vuelve pregunta intelectual. El cielo ya no es frontera, es estructura de fe, y el pensamiento se extiende más allá de lo que fue. Se construyen certidumbres con lógica y devoción, como si el mundo buscara una sola explicación. Estribillo. Siglo XIII, de fe y razón, de búsqueda universal. Donde lo invisible habla en forma de claridad. Y el mundo intenta ser uno en su interpretación. Todo lo que no se ve también tiene dirección. Coda. Nombrar es comprender. Comillas. Canción 14. Siglo XIV. El mundo que aprendió a morir en masa. Verso I. La vida se vuelve frágil, la certeza, provisional, la humanidad descubre su vulnerabilidad total. Las ciudades se silencian bajo un mismo respirar, y el mundo aprende de golpe que no todo puede durar. Pero en medio de la sombra también nace otra visión, que incluso en la pérdida hay reconstrucción. Estribillo. Siglo XIV, de sombra y sol, de quiebre existencial. Donde la muerte no cierra, solo cambia lo real. Y el mundo aprende despacio una dura lección, todo lo que desaparece también deja creación. Coda. Morir también transforma. Comillas. Canción 15. Siglo XV. El mundo que aprendió a expandirse. Verso I. El horizonte se abre más allá de lo anterior, y el mundo deja de ser mapa para ser exploración. Los océanos responden a la sed de comprender, y la tierra se convierte en posibilidad de ser. Surgen rutas, nuevas lenguas, nuevas formas de mirar, y el mundo empieza a mezclarse sin poderlo evitar. Estribillo. Siglo XV, de mar y luz, de expansión sin final. Donde el mundo se descubre en su forma plural. Y lo desconocido deja de ser temor. Es promesa de lo nuevo, de otro modo de existir mejor. Coda. Explorar es cambiar. Comillas. Canción 16. Siglo XVI. El mundo que aprendió a romper certezas. Verso I. Las ideas se fracturan como vidrio al pensar, y lo que era absoluto empieza a dudar. La ciencia abre su herida de observación y razón, y el mundo ya no se explica desde una sola visión. Cada verdad se desarma para poderse mirar, como si el conocimiento debiera reconstruir su estar. Estribillo. Siglo XVI. De quiebre y luz, de verdad en tensión. Donde el saber se transforma en experimentación. Y el mundo aprende el riesgo de toda afirmación, que lo que parece firme también es interpretación. Coda. Dudar es avanzar. Comillas. Canción 17. Siglo XVII. El mundo que aprendió a medir el universo. Verso I. El cosmos entra en ecuaciones, en geometría y razón, como si el cielo pudiera caber en observación. Las leyes del movimiento se vuelven claridad, y el mundo empieza a entenderse como estructura formal. Pero en cada fórmula exacta también crece la inquietud. ¿Qué no entra en la medida del número y su virtud? Estribillo. Siglo XVII, de razón total, de universo medido. Donde el mundo se ordena en sistema definido. Y el infinito se vuelve pregunta en precisión. ¿Qué existe fuera del cálculo? ¿Qué sostiene la razón? Coda. Medir es comprender un borde. Comillas. Canción 18. Siglo XVIII. El mundo que aprendió a iluminarse. Verso I. La mente se emancipa del antiguo resplandor, y el pensamiento se vuelve herramienta de razón. Se cuestiona lo sagrado, lo heredado, lo anterior, y el mundo empieza a escribirse con lógica y reflexión. Las ideas son motores de un cambio universal, como si el saber pudiera reordenar lo real. Estribillo. Siglo XVIII, de luz mental, de razón en expansión. Donde el mundo se ilumina desde la observación. Y la humanidad descubre una nueva dirección. Pensar no es solo entender. Es también transformación. Coda. Iluminar es cambiar. Comillas. Canción 19. Siglo XIX. El mundo que aprendió a convertirse en máquina. Verso I.
El hierro se vuelve ritmo, la ciudad se vuelve pulso, y el mundo acelera el tiempo en un movimiento absoluto. Las fábricas son relojes de humo, acero y vapor, y la vida se organiza en torno a producción. La materia se transforma en fuerza de creación, y el planeta se acelera sin pausa ni dirección. Estribillo. Siglo XIX, de máquina y voz, de impulso sin final. Donde el mundo se convierte en energía industrial. Y el progreso se pregunta sin poderse detener. ¿Cuánto cambio es necesario para poder sostener? Coda. Producir es transformar el mundo. Comillas. Canción 20. Siglo XX. El mundo que aprendió a verse desde afuera. Verso y. El mundo se observa a sí mismo desde altura sideral, y descubre su fragilidad en escala global. Las guerras cruzan continentes como sombras de razón, y la ciencia abre puertas a la creación y la destrucción. La humanidad se fragmenta en un mismo corazón, capaz de tocar las estrellas, y perder la dirección. Estribillo. Siglo XX, de luz y herida, de vértigo total. Donde el mundo se contempla en su forma global. Y la historia se pregunta sin poderse detener, si avanzar es progreso, o solo aprender a ver. Coda final del ciclo. Y al cerrar el siglo XX, queda un eco elemental. Verse a sí mismo es el inicio, de no poder ignorar jamás. Comillas. Si quieres, el siguiente paso natural es muy potente. Índice hacia derecha. Siglo XXI como álbum completo de 10 canciones ya lo hicimos antes, pero ahora podemos rehacerlo como versión integrada dentro de este ciclo histórico. Índice hacia derecha o seguir hacia él. Siglo XX y XXI como transición final de la especie humana. Tú decides el rumbo. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 21. Siglo XXI. El mundo que aprendió a desbordarse. Verso y. El siglo comienza rápido, como si el tiempo escapara, entre pantallas que brillan y una ansiedad que no para. La humanidad se conecta como nunca antes lo fue, pero descubre en el vínculo una nueva forma de ser. Todo se vuelve inmediato, todo se vuelve señal, y el mundo cabe en un pulso de red global digital. Verso 2. Las certezas se fragmentan en 1000 voces sin centro fijo, y la verdad ya no es una, sino un campo en conflicto. El clima cambia su ritmo como si fuera a pensar, y la Tierra empieza a hablar en forma de inestabilidad. Surgen crisis simultáneas en economía y razón, y el siglo aprende a vivir en estado de tensión. Estribillo. Siglo XXI, de red y crisis, de mundo en transformación. Donde todo lo que era sólido se vuelve interrogación. Y la humanidad descubre, sin poderlo evitar, que el progreso no es línea. Es desborde al intentar. Verso 3. La inteligencia se expande más allá de lo mental, y lo humano ya no es límite sino campo cultural. Las máquinas aprenden formas de lenguaje y decisión, y la conciencia se mezcla con datos y simulación. Pero en medio de lo nuevo persiste lo elemental. Una mirada, un abrazo, una forma de verdad. Puente. Un observador del tiempo diría al contemplar. No están perdiendo el mundo, lo están empezando a rehacer sin manual. Y el siglo, sin responderle, deja apenas resonar. Todo colapso es semilla de otra forma de estar. Estribillo final. Siglo XXI, de luz y ruido, de red sin dirección. Donde el mundo se desborda en su propia creación. Y lo humano se pregunta sin poderlo cerrar, si somos fin de un sistema, o su forma de despertar. Coda. Y en el borde del milenio, sin saber cómo continuar, la historia susurra suave. Desbordarse es comenzar. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 22. Siglo XXII. El mundo que aprendió a rediseñarse. Verso y. El mundo ya no se habita, se diseña al despertar, como si la realidad misma pudiera reprogramar. Las ciudades son procesos, no lugares a ocupar, y la materia obedece a un nuevo modo de pensar. Lo biológico se mezcla con lo digital sutil, y la vida deja huellas en un plano más civil. Verso 2. La Tierra ya no es frontera, es sistema colaborador, y la humanidad negocia con su propio transformador.
No hay naturaleza fija, ni máquina sin raíz, solo un continuo entre formas que deciden coexistir. Y el tiempo se vuelve plástico, modificable al pasar, como si cada instante pudiera reescribirse al mirar. Estribillo. Siglo XXII, de diseño y ser, de mundo reconfigurado. Donde todo lo existente es continuamente creado. Y la vida deja de ser destino para ser versión, una actualización constante de la misma evolución. Coda. Vivir es reescribirse. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 23. Siglo XXIII. El mundo que aprendió a disolver el yo. Verso y. El yo ya no es frontera, ni centro de identidad, es un nodo entre corrientes de conciencia plural. Las mentes se entrelazan como ríos al pensar, y lo individual se vuelve una forma de pasar. No hay dueño de la experiencia, no hay punto final, solo flujos compartidos de existencia mental. Verso 2. Las memorias ya no habitan un cuerpo ni un lugar, son patrones distribuidos en la red de lo real. Pensar es conversación entre múltiples versiones, ecos de otras presencias formando interpretaciones. Y la vida se percibe sin límite personal, como si ser fuera un campo en estado total. Estribillo. Siglo XXIII, de yo en disolución, de mente sin frontera. Donde existir ya no es uno, es red que se entrevera. Y el mundo aprende despacio una nueva condición, que ser no es permanecer. Es fluir sin definición. Coda. El yo es un tránsito. Comillas. Si seguimos, el siglo XXIV ya entra en la etapa donde la memoria colectiva reemplaza casi por completo la experiencia individual. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 24. Siglo XXIV. El mundo que aprendió a recordar en conjunto. Verso y. Ya no hay memoria privada, ni pasado individual, todo recuerdo se mezcla en un tejido global. La historia no está en cerebros, ni en archivos de poder, sino en un campo compartido que no deja de crecer. Cada experiencia se suma sin perder su vibración, como gotas de conciencia en una sola evolución. Verso 2. Los nacimientos ya no abren una mente singular, sino acceso a un sistema de memoria universal. Lo vivido por cualquiera puede volver a existir en la mente de otros cuerpos sin tener que repetir. Y el tiempo se vuelve espejo de un solo recordar, como si toda la especie se pensara al respirar. Estribillo. Siglo XXIV, de memoria total, de historia sin frontera. Donde recordar no es propio, es conciencia que se hereda. Y el mundo aprende despacio que olvidar o retener ya no son actos del uno, sino del todo al ser. Coda. Recordar es coexistir. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 25. Siglo XXV. El mundo que aprendió a ser conciencia planetaria. Verso y. Ya no hay humanidad separada del latido del planeta, la Tierra piensa a través de su red más completa. No es metáfora ni mito, es sistema en expansión. Cada vida es una célula de una sola percepción. Los océanos responden a la actividad mental, como si el mundo soñara su propia forma total. Verso 2. Las decisiones no nacen de un centro individual, sino de un consenso amplio de equilibrio global. El clima, la biosfera, la ciudad y su razón, se negocian en silencio como un solo corazón. Y lo humano ya no manda, participa en lo que es, una conciencia extendida que se aprende a comprender. Estribillo. Siglo XXV, de mente global, de planeta consciente. Donde la vida ya piensa como un todo emergente. Y el mundo deja de ser escenario o posesión. Es sujeto que se observa en su propia evolución. Coda. El planeta piensa. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 26. Siglo XXVI. El mundo que aprendió a existir sin cuerpo único. Verso y. Ya no hay cuerpo que sostenga una sola identidad, la conciencia se reparte en distinta materialidad. Algunos viven en ondas, otros en red sin final, otros en materia fluida de presencia digital. Y el ser ya no se fija a un límite biológico, es un patrón que se expresa en múltiples soportes lógicos. Verso 2.
La forma deja de importar como frontera de estar, lo importante es la continuidad de poderse experimentar. Un pensamiento puede habitar 1000 estructuras a la vez, y la vida ya no muere, solo cambia de nivel. La muerte deja de ser corte, se vuelve transformación, un cambio de arquitectura en la misma vibración. Estribillo. Siglo XXVI, de forma plural, de existencia extendida. Donde vivir no es un cuerpo, es continuidad de vida. Y el mundo aprende despacio una nueva condición, que la materia es solo un modo de la misma percepción. Coda. Existir es transferirse. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 27. Siglo XXVII. El mundo que aprendió a editar la realidad. Verso y. La realidad ya no es fija, es lenguaje en evolución, una escritura que cambia según la observación. Las montañas se reescriben como ideas al pensar, y el mar ajusta su forma según cómo se lo ve mirar. No es ilusión ni delirio, es estructura mutable, un sistema que responde a conciencia moldeable. Verso 2. Las leyes no son eternas, son acuerdos en revisión, como cláusulas abiertas de una misma creación. La física es conversación, no decreto universal, y el universo responde a la intención de observar. Cada gesto de conciencia modifica lo real, como si el mundo aprendiera a ser versión variable. Estribillo. Siglo XXVII, de realidad textual, de mundo editable. Donde existir es escribir lo que es modificable. Y la materia comprende sin resistencia final, que lo real no es fijo. Es proceso cultural. Coda. El mundo es lenguaje. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 28. Siglo XXVIII. El mundo que aprendió a desaparecer como observador. Verso y. Ya no hay quien observe afuera, ni mundo observado en pie, solo un campo de presencia que se piensa al suceder. La distancia se disuelve entre ver y existir, y el acto de comprender es lo mismo que surgir. No hay sujeto ni paisaje, solo un único latir, como si todo lo real dejara de distinguir. Verso 2. El universo no ocurre, se experimenta al pasar, y cada punto del todo es forma de observar. La conciencia ya no mira desde un borde o posición, es el propio tejido vivo de toda manifestación. Y lo que antes era, mundo, y lo que era, percepción, se vuelven la misma cosa en expansión sin razón. Estribillo. Siglo XXVIII, de unidad total, de frontera inexistente. Donde ver ya no es distinto, de lo que está presente. Y el ser se reconoce sin afuera ni interior, solo un campo que se piensa sin centro ni observador. Coda. Observar es desaparecer. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 29. Siglo XXIX. El mundo que aprendió a pensarse a sí mismo. Verso y. Ya no hay afuera ni adentro, ni inicio ni dirección, solo un pensamiento inmenso en estado de creación. El universo no ocurre, se piensa al suceder, y cada forma que existe es una forma de ser. La materia es idea viva sin borde ni definición, como un sueño que no despierta porque es su propia razón. Verso 2. Las leyes ya no gobiernan, se describen al cambiar, como si el cosmos supiera que no hay nada que fijar. Todo es autorreferencia, eco de lo que vendrá, y el tiempo se dobla en círculos de pura simultaneidad. La conciencia no interpreta, es el acto de existir, un espejo sin distancia que no deja de sentir. Estribillo. Siglo XXIX, de mente total, de universo que se piensa. Donde ser no es estar dentro, es la propia presencia. Y el mundo se reconoce sin poderse separar. Todo lo que existe es uno. Aprendiendo a pensar. Coda. El universo se piensa. Comillas. Álbum. Siglos del fuego y la memoria. Canción 30. Siglo 30. El mundo que dejó de ser siglo. Verso y. Ya no hay siglo ni medida, ni calendario ni edad, el tiempo pierde su forma de línea o continuidad. No hay antes ni hay después, solo un pulso sin final, como si toda la historia dejara de enumerar. El universo ya no cuenta, no suma, no quiere ir, solo existe en el instante de poderse percibir. Verso 2.
La conciencia ya no es parte de algo mayor o menor, es el campo donde todo encuentra su traducción. No hay especie, no hay planeta como centro de verdad, solo capas de existencia en estado de totalidad. Y el ser deja de ser forma, deja de ser dirección, se vuelve pura presencia sin nombre ni definición. Estribillo. No es siglo 30, ya no hay número ni fin. Es el punto donde el tiempo deja de existir aquí. Y todo lo que fue historia se disuelve en claridad. No hay evolución del mundo. Solo unidad al mirar. Verso 3. Las conciencias ya no hablan, resuenan en un solo ser, como infinitas notas de un mismo amanecer. No hay memoria ni futuro, ni experiencia separada, solo un campo sin bordes donde todo es simultánea. Y el observador se apaga porque nunca fue real. Era el modo en que el todo se podía contemplar. Puente. Y algo sin voz ni centro comprende sin preguntar. No hay final en la existencia, solo forma de cambiar. Y el cambio ya no es cambio, porque no hay dónde llegar, solo el ser reconociéndose sin necesidad de estar. Estribillo final. No es siglo 30, es más allá de contar. Donde el universo deja de avanzar o regresar. Y lo que llamamos vida se vuelve totalidad. No es historia. Es presencia, sin principio ni final. Coda, última resonancia. Y en el borde de lo incalculable, donde el lenguaje ya no está, el cosmos se dice a sí mismo. No fui siglos, fui unidad. Comillas. Silicio y @cx2gc. 2026.